Pakaian yang kapadusa, alai hamubau ni rohani, roha dong roh menirma, asa mangun, sesama satu habibuhun nami, luhur pangalau nami, martike pengutu nami nasa sedai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya pahot maasimu ham di hami, martike pangidangio to hagukuan, itu di berbahagia asa tarapan setuju rohanami wajibku asa patun tigor jalan daulat kami mapanganahu bahin asa ngapun di baru berbahagia. Amin. Tapi gima hata baga-baga taringot kesesaan di Nusa Musa pihak dulu jalan muta pihak kelebihan alayang rupamu arasi rohan waktu nasutupa Musa jalan jalan badan ini ada milikku nasa tupa pemoti ini data. Hatani debata turpuk di minggu pa 22 hondung tunitason tersurat di 2 Raja-Raja Sapulalu ayat sada sahatualu. Masuk soring mahita majaha dia parpudian non rap pita majaha. Pujahami mana parjulu. Patulu tauton dungga beraja sian Israel si Hosea anak ni si Ela. Bakit raja sian Juda masih Hizkia anak ni si Ahaz. Jala diulahun ibana do lomoni rohani Jehovah sadok song na binahen ni si Daud opunay. Marhaposan tu Jehovah do debatan Israel do ibana jala sian nasa raja di Juda akan aupudi sian ibana dang adong tudoson ibana marroha nang sian akaraja na jumulo sian ibana. Di baheni saya didongani Jehovah do ibana manang tu dia pe ibana mangalaka saya nama jadi doi laos mamulik ibana hut sian raja di Asur dang be manguduk tusi rapi nama jaha di papatu ibana huhut halak Palestim saro di gaja dohot patal pahan nasida ola ni tuku parhalaan saat rodi huta nagoting ima sahatna martua ma akan atau mangingon hatani debata jala nau peopsa
Amin. Mari doa. Tidak koma hapur siautai songon na hinati dakon ni dongata sa hapur siaon di sadok portibion rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabia siato di parbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernid di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani di simai bana pai mamulak sogo tutanon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogo daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigima titing sian huriata. Selamat hari Minggu ma Gita Salmukna ruas ni Huriata suang soni nama dohoti parmingguon di bagas tabe gema titing namasa dohot si pamasaon di mengguta sadarion na parjulu titing nama ragam a goarni mingguta sadarion 5 minggu 22 dung Trinitatis jala topik ni mingguta ima barita nauli napai baruhon atau Injil yang membaharui. B. Parmingguan dohot partangyangan sektor. Marhite titingon pinabotohom matuhita parmingguon na pinatupan ni Huriata dohot partikian ima pukul 07 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Batak, pukul sia uip ibadah sekolah minggu
melalui virtual Zoom, pukul 10.04 ibadah remaja, pukul 10.06 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Indonesia. Jalaikon marsitutu dohita mengulahon protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, doho jaga jarak, jala taparadema, hand sanitizer tabi. Akadak danak nama rumur ditoru 10 tahun, dang boy dohot marminggu di bagas garejata. Suang songoni parhudul tabi gabe dua halak ma sabangku, do posisi mereng atau zigzag. Di minggu nanang ro pertanyaan sektor tapatupado di bagas gereja dohot di GSG obartusi pinangi doma haradiota lao madohoti pertanyaan ini jala di mingguon khususna di hari Rabu tapatupado marhite virtual Zoom jala margati soring mai di ganuk minggu. Pertanyaan sektor di bagas gereja dohot di gedung serbaguna lantai sada tanggal 1 tanggal 4 November 2020 sada. Hari Rabu di gereja virtual Zoom sektor 2A, B, tolu A, B, dohot sektor walu. Hari Kamis di gedung serbaguna sektor sada AB, dohot sektor 4A sahat today. Hari Jumat di gedung serbaguna sektor Pargodungan sektor 4E sektor 5 onom dohot pitu. Nah sorang sada di hari Minggu 12 September 2020 sada di basa-basa otuat taruh sada danak bawa di keluarganya Mata Supriyadi Manalu inatai de boru lubis sektor sada A. Di hari Sabtu 16 Oktober 2020 sada di basa-basa otuat taruh sada danak boru di keluarganya Mata Prensius Situmayang inatai parida boru 5 juta sian sektor pitu. Dulu di hari Kamis 20 Oktober 2020 sada di basa-basa otuata sada danak bawa di keluarganya Mata Frans Walder Lumban Gaul inatai M boru Panjaitan sian sektor 4A. Dipasdo danaki suang songoninang natorasna. Naeng marbagas titing parjulu. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Rudi Ebenezer siagian anaknya Mata Maruhal C siagian tubuh ninata Flora boru Purba ruas ni Huriata sian sektor 2A Dr. Wana Mustika Sari Prianti boru Nababan boru nia Amata Saut Nababan tubuh ninata Desi Mayer boru Saragi ruas ni HKBP Lawe segala-gala, resort segala-gala, pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Jumat 12 November 2020 sada masuk pukul 10 WIB di gereja KIP Tanjung Sari, konseling di Patupa di hari Rabu 10 November 2020 sada di ruang konsistori masuk pukul sia WIB. Ruas Namoru manang ruas Namoding. Nah di hari Kamis tanggal 22 Oktober 2020 sada nunga marujungulu sahalak ruas Ima Inatta Nursita boru Simanjuntak marumur 70 tahun nah hinabaluhon ni Amatta monang hutahayan nahinan alamat Jalan Pelamboyan Gang Bersama nomor 12 Medan sian sektor Pargodungan. Di minggu sadario di Patupa Huriata do parmingguon masuk pukul siawip na niluhon ni parhalado naguktiki ima pendeta Rolina Buang Manalu STHMM. Katangnya koma anggiat tumibu tarapul keluarga na tinggal honna jala totong di bagasan di pargugoy Tuhani. Ruas Parguru.
mulai minggu sadarion gaberuas parguru ma inatta ribensi boru silaban dohot onom halak yanak konasida Paul Marcahaya nababan Alfredo nababan Maya Deborah nababan Kevin Febrianto nababan Catherine Debrawati nababan dohot Stephen Ariesto nababan maringanan di sektor onom GPHD Ama Huria tahun 2020 sada marhite titingon pinabotohom matusudi ama ni huriatta asarade madohoti PHD ama marhite acarai di bagasan gereja dohot marhite virtual Zoom ima nanang di Patupa di hari tanggal Senin sada November 2020 sada waktu pukul 10 luit sohatu nah selesai inganan gereja tema peran transformatif kaum bapak sebagai imam dan pengajar dalam keluarga Efesus 6 ayat 4. Pesta tahun pemberdayaan Gotilon dohot ulang tahun na patulu itu tahun Huria KIP Tanjung Sari. Marhite titingon pinabotohon ma tusude ruas ni huriatta pesta tahun pemberdayaan Gotilon dohot ulang tahun na patulu itu tahun waktu paut tamai di hari Minggu tanggal 7 November 2020 sada di parmingguon pukul sia 30 wib asa taralat kamanginang di karotas titing nata jama nata tiup di sekitar surat 10 30. Jadi nah sebenarnya pukul sia 30 asa taingot obar tu si masoho majo parmingguan remaja di nasadari jalarok do Huria di padohoton padohotiota di pestai jalanunga di totopon parhalado 20 halak ma sian ganup sektor madohotisa alani asa mendaftar ma tu ganup parhalado sektor nabe jala marsipangano do hitadisi na pinatupani ganup sektor nabe jala di paradi panitia do bajar si panganon obartusi rade mahita lao mangurupi nasida marhite hite bajar nadong tabereng di juluan namanginang di gerbang masuk tona sian rapot padita tohonan tona rapot padita KIP 2020 sada madapoton nah hinaholongan sude ruas ni Huria Kristen Batak Protestan marhite padita resot di inganan nabe asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata amatta dohot parsauran itu di perbadia ma nama dongani hamu saluhutna amin moliate mata do tu di bata ala ni asi dohot holong ni rohana madongani jala maus masu Huriana di ragam ni ulaonna dohot akan aposona madohoti rapot padita KIP na di Patupa di hari 25 1 20 Oktober 2020 sada gabesi ngotot tama tongon rapot padita KIP tahun 2020 sadaon ala di Patupa marumakon semi virtual di seminarium Sipoholan dohot di sapulonom inganan na asing inorhoni pandemi COVID-19 naso marhaujungat dope sinodangan ni tema debatado hatuoku hagogoku dohot puji-pujiokku dang mabiarau Yesaya 12 ayat 2 dohot subtema padita KIP rap marhapor siau tu debata jala marsi urupan partikian COVID-19 idohotan ni 1.700 sia halak sian 1.110 sia halak padita KIP namangula di Huria Resort distrik lembaga dohot di luar negeri nang namanguduti parsikolahan
naniluhon ni Ketua Rapot Padita HKIP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Denggado mardalar rapoti sian bonana sahatu ujungna di bagasan parhahamaranggion holong niroha dohot hasadaun. Dibuhay do rapoti marhite pertangyangan dohot ulaun nabadia. Pataruhon sude parrapot asa marsirangguton sude sihataan. Di bagasan pos niroha dohot hauduhon ni debata. Hauduhon tu debata. Tutu dang targohi. Hinasiholan ni sude perrapoti. Boy pajupang bohi. Songon nasomal dalan marsirarian kuhut patol hason aka persorian nabi. Laho masih tangyangan dohot masih urupan di akaragam ni pakobasioni. Ala di patupa para potoni diinganan namar ragam. Adong pitui pola naboy putihon sian rapot Padita KIP 2021 tu sude ruas KIP. Na parjolo marhite tema dohot subtema dibohali do aka Padita ni HKIP laho makobasi huriana diragam ni aka parpusoron ni partikian. Padita ni HKIP ikon marhapor siau tu debata situ lusadai natuk paluahos sian nasaragam ni hamaolon nabinolus ni huria di tonga-tonga ni kita. Ibana do pangalualuan dohot haporusatta tarlu mobi di hamamasa ni pandemi COVID-19 siai. Padita ni HKIP marhapor siau laho manogu-nogu dohot marmahani ruas ni HKIP asa unang marpangusadean tuhagugo dohot waso ni Portibion. Balik sata he ikolam marsihoho tu debata laho manguloi dohot mangulahon lomo ni rohana. Song-songon ido binalao mengadopi transformasi teknologi dohot potensi perubahan multimediasional dohot era digitalisasi internetisasi nagabe pasu-pasu laho paulihon pangoluan nadumenggan di bagasan hapor siaoni napa luahun hita dohot marsi urupan mamorsan akana dukduki laho mangului Kristus. Paduahon bagas itu tudo di parukilon rapot Padita marhite komisi teologia hamamasa ni COVID-19 na diadopan ni saluhutna jolma manusia di sadok Portibion ima sada tu debatado huriai mapurus jala marhaposan songon huria napi naojakna di hasianganon. Dua ikon manotong do huriai lam pita lam gadda lam magodang nang petongon mengadopi pandemi. Marsitutu patupa dohot paradehon hangoluan nasihat tuhatta tusude humaliangsa asaganuk taruli di hahipason dohot haluaon. Tolu ditupahi debatado hita marhite parbinotoan dohot hamajuan laho mengadopi pandemi on namardomu tuhahi pason dohot parsaoran marhite digital manang virtual tajak kodo deba sian hamajuoni laho mangurupi hita mangeahi hai pason dohot manguduti huhut pabidakon akka parsaoran di tongani huriai. Di hari koton rapot Padita do nang akan tahu pada sipon makehei pakobasion sian huria mar sada-sada sahatu hatopan ima panidangion hapor siaon HKIP di tongani pandemi dohot revolusi industri 4.0. Agenda ni HKIP dia kaulaun natotu sipatudu ni pamakeon atau petunjuk pelaksanaan ni ruhut parmahanion dohot pamisangon atau RPP HKBP dalam laho manggohi pajawon ni huriana di tonga ni Portibion. Napatuluhon taparukil hoddo hasesega ni lingkungan hidup sehat
tu tikion napatubu hasusaat tu jolma suasuanan dohot tu parmahanan marojahat tu konvensi HKBP ta soarahod do asata kasrap saroha hita dohot pamaretta suang songoni nang pengusaha mengarodoti haulion dohot kelestarian lingkungan hidup paupaton tahalasod do nang parsitutuon ni sadok ruas nang parhalado ni HKBP manggohi tanggung jawab na tudana pensiun HKBP marhite dalan na meragam patu paulaon papunguhon tupak gerakan Rp1.000 per hari da ubahen boy targarar utang ni de dana pensiun sia puluh pitu 220 miliar rupiah mamuka Januari sahat Oktober 2020 sada jala tahirim boy tapapungu opa puluh pitu 515 lebih miliar naris sahat tu program pensiun yuran pasti atau PPIP hinobasan ni dana pensiun lembaga keuangan atau DPLK dohot pakirimon boy hita maluasian paruklion dana pensiun ni adopan ni kuriatta di bagasan tiki nama sai lelengon palimahon marsitutudo parapot laho papiton sude nasa pakubasion ni huriatta dohot patuluson sentralisasi parhepengon ni HKBP laho paujukon hamamaolon pardalanon mutasi jala disakapi huriatta ngaboi mardala tu tahun 2022 naro nunga dibuka patupa kajian di bagasan hamanaton paima di pasahat tu sude ruas dohot parhalado ni huria di sadok HKBP laho pasauton tahina dinggani dung jolo tapat pungu jala tapasahat tu tim kaji sude data narikot sian akka huria tarlumobi balajoni akka pangula nagok tiki paunopon lam tu denggan nama parhaha maranggion ni padita marhite tupak liat padita dohot dana solidaritas padita atau DSP laho manarihon akka padita na mangadopi ragam ni hamaulan dohot parukilon itong-itongan ni pakubasion nang di parnguluan siganupari alani parsahiton dohot ragam ni hamaulan di huria dohot di masyarakat papituhon laos marhito rapoti nunga tarpilit ketua rapot padita atau KRP naik baru periode 2020 sada sahatu 2025 ima amata pedeta Maulinus Regar STH tatanyakon jala taurupi mana sida mangula ulaon songon KRP anggiat lam tuisa isapna pakubasion ni akana posona ditongani huriana songonima pinasahat tona ni rapot padita tu sadok HKBP saya dipergogoi jala di patau di Batama huriana laho pasauton tahina bahen sangap di guarda gabe pasu-pasu tu portibion posima di bata nasun hinagogoi paluahon huriana di nama ngadopi nasaragam ni hamaolon diganup partikian seminarium sipaolon 22 Oktober 2020 sada tabe mardongan tangiang eporus HKBP garing KRP HKBP 2017 sahatu 2020 sada tertanda pendeta Dr. Robinson Butar-Butar.
I papungu pilihan paupaton di minggu ta sadarion 31 Oktober 2020 sada papungu pilihan paupaton dohita di sudi permingguan na adong di huriat tahun ima lao manupahi ulaon tahun perberdayaan gotilon dohot ulang tahun napa 37 tahun di huriat tahun ka vaksinasi napa 2 hon kebar naung tapatupa vaksin na parjolo tu akaruas ni huriatta di tiki naung salpu marhite titingon pinabotohon asaria jalareta sude mandohoti vaksin napa 2 hon songon naung tarsurat di sertifikat vaksin tabe ima di hari Selasa dohot di hari Rabu tanggal 2 saat tanggal 3 November 2020 sada maringanan di gedung serbaguna manang di gedung sekolah minggu dimulai pukul 2 WIB sampai selesai. Dewan Marturia manang seksi sending di hari Minggu sadarion marhite tim pasahaton nasidama tuana kota remaja sertifikat tuaka nama dohoti acara pembekalan nang pinatupani seksi sending saleleng bulan Oktoberon jala diharap podo rap dohot natorasna yana kotai. Dewan Diakonia Pangapulion di minggu sadarion dug sidung minggu siang di patupa huriatta do Pangapulion tu keluarga nyonya Insinyur Albert Jesse Mangunsong Linda Boru Rumah Horbo BA alamat Jalan Anggrek Raya Ujung Pemda tingkat sada sian sektor sada A nani luhon ni parhalado nago tiki pinangido ma tu parhalado do ruas ni sektori asareta mandohoti acara Pangapulioni. Nah terakhir parhepengon taidama di laporan keuangan akka pelian bulanan perpuluhan dohot akka hamulateon di akka naso masuk dope di titing sadarion di hari Minggu nanang rooma di titikon moliatema di sude ruas napas satu pelian bulanan dohot hamulateon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulaun huria lam ditabai duhatama pasu dihita saluhukna songoni mati ting namasa dohot si pamasaon tapasada rohatta martang yang mahita debata Jahoba manamin namar bangsa di Banua Gijang marulah-ulah kami Tuhan madok mau lihat itu adu pamu nabadie disiala asi dohot holong ni rohamna totong mangiring-iring sude panggulmiton ning ulunami Jenggan di basam naung taripar di hamiganup marsada-sada keluarga lepas keluarga di bagasan nasa minggu nahu dalani hamion bahkan sahat tu partikional Tuhan pataruhoro hami siap bagas nami marpungu hami di bagas munda badion mangedehon edde puji-pujian ban sangap ni guarmu jalanunga ubigi hami titing di bagasan sadarion nama ragam naung diulahon huriamon dohot nama ragam dope nanaing siulahon alani Tuhan oma saluhukna na campur tangan di sude akka na pinikiran ni rohanami di huriaon asahon nama masu-masu saluhukna Tuhan di pangulani huriam nang di jemaatmu songoni nang akka nama kubasi nanaing sila sononi rohanami di tahun peperdayaan pesta gotilon dohot ulang tahun ni huriam napa 37 tahunon Tuhan dang tersuhat tami asidoh tolong rohami yala dang terbalos sami sian hadirun nami holan sidok mau lihat mahami tu holi Tuhan yala totong ajari hami asa totok kami manada asidoh tolong rohami songoni ma Tuhan dina maragam nakin di titik nami binataba kelahiran ni danak
di jemaatmu HKBP Tanjung Sarion, anak do boru na binapsahomi, pasu-pasu matuhan danaki buru-buru magodang, gabe anak na biar midaho, anak si bain las nirohan ni natorasna, pasu-pasu nang natorasna Tuhan, asa marhai pason, babal-gabal gahod danaki mengajari sian mulai sietetehon, manadaho oleh Yesus Tuhan sebagai juru selamat minguluna. Songoni mana Tuhan anak do burni huriami nalau membentuk rumah tangga na baru totong ma Tuhan pasu-pasu sudah rencana ini suhu para do parboru pasik kok Tuhan na perlu diperanikai asa boy Tuhan berlangsung di bagasan damai do las niroha sagabi keluarga na biar midaho na sida keluarga sitiruan di bagasan keluarga para anak do perboru dohot keluarga damu waliang songoni ma Tuhan na dong nak jemaat par guru na baru di huriam HKBP Tanjung Sarion asi marhum Tuhan pasu-pasu ma keluargai asa martitutu jala bulus manghutok oleh Yesus di ngoluna asa gabi keluarga nagok damai las niroha nasida songoni masih secara khusus Tuhan mula dong sian jemaat namion dari bagasa persahiton pihak di bagas nama nang di rumah sakit kau mana madaoni nama sumasu aka obat sepanganon nama sumasu aka dokter paramedis nang keluarga na merawat deon Tuhan semangat tuaka namar sahid namar sitaonon songoni nang na di bagasan parukilon manang habut niroha ala nang jumulu moding sadaina sian keluarga nasida nyonya hutahayan boru si majutak asi marham Tuhan apu 5 keluarga kapinopar dari tinggal honna asa sabam jala margogo nasida mengadopi persirangoni Tuhan di bata manami cara khusus tong hubak kami ima untuk pesta Gotilon tahun peperdayaan dohot ulang tahun ni huriam HKBP Tanjung Sarion tongod di hari Minggu tanggal 7 November 2020 sada potong maho Tuhan nama sumasu panitia nama sumasu par haladom nago tiki dohot saluhna par haladu setiap sektor asa di bagasan sadar niroha Tuhan mangula mana makobasi ulaun di huriamon sungguli Tuhan kajamat nami akan untuk Tuhan sesuai jumlah nama dohoti di ulau ni posro nami Tuhan na toto kami salu na boy marlas ni roha mamuji pasangat pon guarmu na bagiay songoni ma Tuhan di naung hubigi hami nakin ima hasil rapot ni sudi pendeta HKBP na rong di Portibion na berlangsung tanggal 25 saat tanggal 20 lalui dinang terpilit sada sian pendeta nong hea mangula di huriam HKBP Tanjung Sarion memang pendeta Maulinus Wellington Siregar naung terpilih Tuhan sebagai ketua rapat parhalado periode 2021 2020 onom Tuhan mau lihat madiho pasu-pasu ma amanami margogo jala marbisuk nasiakko asaboy diulah honi mana ilaksana honi mana tanggung jawab na buluni mau lihat madiho wali Tuhan songoni ma nang nanang si bigyon nami hatam na badiyay nanang patol hason ni nang nami nang bibil pro parsalay Tuhan hinanami parrohay parbisuki Tuhan asaboy
hasitongan ni hatami bui di tariason di hami di ruas sakai vita jung sarion samarlaba hami Tuhan narot bagason manangihon hatami jala bui hupe opami hatami jala totong bui hulau kami panggul miton ningulu nami atong pasu-pasu mahami salukna naung hadir di bagasmon nang na mengikuti ibadah di bagas nafsi dabi asa taruli hami Tuhan di pasu-pasu di hatam na badiai nagabi bohal ningulu nami lumubi partot dio nami isa dari hami Tuhan urang gudusa pangalison nami maradupo dongan nami jolma lubobi maradupoko mulose samai Tuhan asa talupa mi majalo asi do tolong roham pasatay matangiang elelek pangiduan nami on marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami tu holomo mapasaut dingulu nami amin. Mari data buhut papungu pilihan sada adut sada be.
Ale debata manami na marabangsa di Banua Gijang. Di sodo hami tutu marpungu Tuhan di bagas coromon. Jalanung ngaradi hami tu mangion ho marhide barita nauli. Alani to dim to di porbediai mana mangula di bagas roha nami. Asa tung takas hu tangihon hami. Hu jalo hami jalatar perbuyo kami tonga-tonga ningulu nami. Atau makuling moho Tuhan. Nung ngaradi hami tu mangion suaramu. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, jaloma tangiang nami. Amen. Horas madhita salutna. Barita nauli nagabi hagogoon dohot las niroha di parmingguota sadarion, ima di minggu pa 22 hondung Trinitatis. Ima dohot topik barita nauli na pay baruhon, tersurat di suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom di biddu sada mamuka mesian ayat 10 sahatu ayat 17 hujaha madihita takasma tatangihon hagogoon ni barita nauli aidanga dong nahu hailahon barita nauli ay hagogoon ni debatadoi paluahon nasa na porsea halak Jahudi cumolo dungi dohot do halak gori ay dipapatar do disi hati goran ni debata nasian haporsiaon tu haporsiaon hobar tu natar surat hian na mangolu do partigori hinorhon ni haporseaonna ima sahatna dihamuna amanami dohot inanami disadatiki pajupang ma sadapadita dohot donganna sahalak pengusaha sabun tado ma tokke sabun nate di parjupangani uhutma nasida songon jalan sore-sore di pinggir ni sada sungai tarsongon ma pakatayon na sila na dua Roma tukang sabuni di dokma amang padita toho dope ditangiho jolma jamitami hirana somarlapata dohuida barita nauli na jinamitam tuaka jolmai nina tokke sabuni bah bahasa dohono musongon yamang tuau babering badani na tokke sabunon nuaing nunga torop dopi akka jolma panakko torop dopi akka jolma parjahat torop dopi akka jolma pargabus jala torop dopi jolma na koruptor nalam marejalelah bereng di tonga-tonga ni negara taon ni natok kisabuni tersonggot amat tapad ditai mabigi hatani dongan nai alai to puma di ida paditai adong akada danak marmiam-miam gabbo di pinggir ni sungai gabi di dok paditai ma tutokke sabuni songoni do bah amang
laso marlapata do huida sabun na tiniga-tiga homi ninna paditai basa dono musawani ninna donganai idama idyanni dadanakan toro do piak kajolma na margapo-gapo pamatang ni jolmai nangpe nang adong gudang akesabun alai membela diri do tokke sabuni nin nama namang padita asa boto ommu so marguna molo so pinakke kanna so dipakke na sida do molo dipakke na sida sabuni jala maridi na pasti yes do pamatangni dungi Roma amat tapadita di dokma toho si tutudo nani dok mi amang tokke sabun jami taipe songonido molo dipakai molo dihangoluhoni naboy doi pai baruhon ngolu naboy doi gabe paubahon roha dungi di dok amat tatok kisabuni ma ido hapeate oke lah marguna molo dipakai hamuna kamakalang carita nakin mengajar hotuhita barita nauli napai baruhon songo topik tadi minggu sadario Injil yang membaharui topik tahun macetak kastarila di ngolu ni halak Batak di bona pasogit ujui khususnya di Tapanuli Utara adorang so masuk barita nauli behado parngoluon ni halak Batak na ujui di Tapanuli totutak kas dota boto bahwa kehidupan mereka hidup dalam kegelapan haholomo dope namang kongkomi namang ngarajai ngolu ni halak Batak nasai porsea tuak kagogon di Portibion nasai porsea tuak kahadatuon tuak orang-orang pintar dang porsea tu haluaun ni debata las ido nasi nani tekankan ni epistel tanakan ngani bagaimana Raja Hizkia dina dia do pitar joy ben tonga-tonga di bangsa Yehuda torop bangsa ido pe na marsobat waka langgatan pamilian patu palanggatan pamilian marsobat tu debatabal marsobat waka gana-ganaan laos ido peranang na masa nang pinang robar dan dauli totong do pe gudang akan nasongoni ate molo dingot tamu do pe akka mangkenang molang salao di tahun 80-an sia puluhan molo lao hamu tu pasar manang tuonan kasaya dong do pedisi penjual obat-obatan kan penjual kaubat baru batu obat jala terguguru suaranya majuya kajol makana lewat nadi onani nadi pasari mari ninna kan mari merapat yang rapat pasti mendapat ini obat bukan sebarang obat tapi obat ini adalah mujarab dan bermanfaat indah kan kamalodo paru bati merayu jolmai ujungna mardubur dottong ate dia liangnya kajolmai do adong trik-trik ibana pajual obati odang sembarangan obat ninna adong go obat pertahanan di daginina adong go obat tahad di kangpak tahad di talikinna kan jalalas adong do obat si parwahe do kumusyaka na poso si paro rokka pinna kan omayan lang na sarojo do ninna kan jala bahkan adong go trik-trik ni hada tuotong di tongah-tongah di paru batu-batu ni bodo di boto molalong namanak ko warang niba bodo di boto ninna ataribae ma asa percaya jolmai akan nama notoni ibu magalas ibae ma aek baru di jahama di bereng ma sia gijang nyaki woto be isi namanak ko hinna ibanakan dang daw sia kutamunai itorinna kan dang takas di Papua om mahala na songono ciri-ciri dan alek ngahuboto ninna kan dang daw siya kamui jono doi siya kamu ninna kan ujungna ahamak kamakin ang terjadi dampak na tutonga-tonga ni hagwani ujungna dong masaling mencurigaan kan ibu haron yang tutu ay rokko datu ina kaningani dang daw siya jabuku ujungna dicurigai may siya kainang kamang tetangga ido kan berarti tetangga kode hobar jauh kode patu songo na manis-manis si mana tua winda kan icurigai ma alai mula musia rohana dang dau syakko jonok lo syakko ninna
icurigai ma musi akahalak na saya rotu tu dia tu jabuna ala sering rotu jolma bapak tu berarti ini mau buati inna bahkan na paling dekat doto ni na musi icurigai ma isya kamang kenang molo amatay do na manukuni icurigai ma inatay molo inatay do na manukuni icurigai ma amatay icurigai ma anak ujunga sa keluarga pegabi saling nasu mencurigai akhirnya kepercayaan dirinya hilang. Akhirnya haporsionna hilang. Ahama terjadi hamunak kamangken, kehancuran akan terjadi. Enang adong be, rohana masih haposan sudah saling mencurigai alani hatani halak akan apistar itong-atongan ni Portibion. Songoni dulang na julu. Ador so masuk barita nauli gok haholomo dongolu ni jolmai. Alay tabering mahamunak kamangken ang dung masuk barita nauli tutano batak. Macai gudang do hai baruon natarida. Sian segi pendidikan pe tabereng ngalam gudang na mejo kaya nakon halak batak. Anggo na jolo, anggo parupuan dang anong kebebasan kan? Dia ka parupuan buru-buru. Holan na mangalopa mo di dapur. Holan na mangulamon, manucimon, holan nilo dang po nga napola perlu boru masih kola ninna. Alay sian segi pendidikan dung masuk barita nauli aka yanakon tunglam tumajuna songoni na aka parupuape. Nunga be boy marsikola itap ni natolap di tonga-tonga ni keluarga. Sian segi kesehatan pe manang sian segi medis nungatung lam ias nang halak batak ate. Ayo makana dadang pola perlu na peting mamora iro kan. Anggo hayason ni wah horwai. Na pola perlu hayason dinda kan. Alai nung robar ta nauli lam menikat mahayason halak batak. Iro makana adong akka moto-moto tulisan-tulisan dia kabona pasogit. Paiya sahay ko parjolo. Payas roham inna kan payas ahamu siya kamangkenang payas alamammu payas jabum adong ngan 5 yate baru adong mamusay dokon kebersihan adalah pangkal kesehatan kebersihan adalah sebahagian daripada iman artinya tabereng di sihamuna kamang nunga magwa kana sasahit ala nunga lam malo molo marsahi piala batak dak sahelo tudaya tuwi ate dapat kahalak nama lo neportiba orang pintar be alai nunga lao songon namo dilala ngatur lao tu dokter teh lao tu rumah sakit lao tu puskesmas manang lao tu balai kesehatan nunga lao betu si dang berpikiri baru naingau lao maju tu sadang ibi alai alani hak segi kesehatan alai habistaran ala nunga la maju di barita nauli alai mereka percaya bahwa ada tangan Tuhan melalui para medis di tonga-tonga ni lingkunganna. Jala tabereng mamuse sian segi ugamo pe nunga dipilit na sida be Jesus nagabi halwaon ni jolmai dohot akahibaruan na asing na binuan ni barita nauli saat tu halak batak ditapaduli law saat tu tonga-tonga ni Portibion. Alani hamuna kamangkay nang di minggu sadarion ima minggu reformasi ate pa 504 tauton. Ima na di reformasi si Martin Luther di hari 31 Oktober 1517 di patu paibana do reformasi hai baruon ni huria marhite napati koson hapor siaon takas do pangajarion ni Martin Luther paboa na hola Jesus Kristus do si palua solus Kristus. Di patorang ibana do di hati dako di bana do paboholan asing rohani de batadu halwaon natagwari sola gratia. Jala holan hapor siaon do dalan majalo halwaon sola pide. Jala holan hatani de batado namani dangi halwaoni ima sola skriptura. Jala tabereng muse bain hasangapon di de batadu halwaoni ima nani gorana solideo Gloria. Alam yang munak kamakai nang hai baruoni takasma mulak tu debata ate reformasi mulak tu debata mulak tu hata di debata mulak tu asini rohani debata. Jadi reformasi molo di kamus bahasa Indonesia tidak didok mai ima artina pembaharuan ate. Jadi reformasi gereja pembaharuan di mana gereja mengalami pembaharuan sejati. Kembali kepada bentuknya, kembali kepada sifatnya, dan kembali kepada fungsinya yang sejati. Ada orang soi,
mangolu di bagasan akka hasalan ate. Ala gudang do di bani si akka so alani hepeng ma, alani hagogo ma, alani aksinarongan ma, asa gay malua, asa di sesa dosa dan. Ale Roma martiri muta bukan karena itu. Makanya Victor di bana ma tulisan merah di si bahwa kita diselamatkan adalah karena anugerah Tuhan. Itu makanya ditempel dalil 15 te di julun di gereja Wittenberg. Bahwa asini rohani debata, hatani debata, dot haporsian di hatani debata do naboy paluaho kitab. Asa di sima hamunak kamangkainang laos ima diturpuhom ma ojahan ni Martin Luther patupa hai baruoniate. Barita nauli napai baruhon naporsei. Marsitutu do Apostel Paulus mamaritahon barita nauli tu sudah luat nang petorop akka nama kasuguhon ibana. Nang petorop na tantangan dia do pibana. Nang pegodang akka hamaolon alai sai di baritahon ibana do sitong barita nauli. Jala dihangulun ibana doi di tonga-tonga ni nguluna. Ilo makana di ayat 10 nami dokon. Daku hailahon barita nauli. Dia tidak malu. Alai sonari bodi sepata gay maila hitate. Basa do maila sepata molo martanya pita molo mangan di warung-warung mangai dia atau lema amen mak ai tanya ko kiano ning torin do kan. Sepertinya kita malu sebagai orang percaya. Atau lema unang didahalak boton di Tuhani deui. Indah kan? Alai anggo si Paulus tak kasok daku hadahon. Barita nauli. Alai jelas do di baritahun di bana. Babua barita nauli mangalehon gogo asa gade pos ni roha situ tudoi di ibana di tonga-tongan hasitongan di barita nauli. Jadi abuasa ala barita nauli ido na panguluhon. Tabereng di ayat 17 na parpudiate. Rama jahaju tak kamangkenang namar gogo bari dokon di ayat 17 na terakhir. Namangolu do partigori hinorhoni haporsiauna. Jadi si Jakobus mimadokon namar gogo situ tudo tanyang di partigor molo di haburjuhon. Jadi partigor hagogon di partigori mangolu di bagasan haporsiauna. Asa di sima tabereng hamunak kamangkenang macai argado ngolu ni halak na porsei. Macai argado huaso ni barita nauli. Macai argado huaso ni hata di debata di tonga-tonga ni ngoluta. Jala mo tabuka di 2 Timoteus 3 tabuka jo kamangkenang 2 Timoteus 3 ayat 16 1 ayat 17. Aha dari dok kondisi di dok si Paulus tuhuria ro tuhul marsite tu Timoteus 2 Timoteus 3 ayat 16 1 ayat 17 di dok si Timoteus di si bahwa hatani debata nasini hatoni margogola marhuak kamangkenang hasea mamodai kan? Jadi firman Tuhan itu mengajari kita jala hatani debatai hasea mamicang ate menegur. Jadi molo ditegur hatan debatahi tanah unang haci rohata jala molo tung ditegur pe hita disude unang tanokon pasia baca minta tu sian unangin na ale tu hita mata buan ate unang tu halak. Airong kosong nikam, molo hona terbata nauli, molo song namar anong selisih pahat itu akalan nasing, bah puang, toho hian nate, barita nauli tu siop punisianui itorin kan? Alai tu hita mata tarik kate. Firman Tuhan itu menegur. Alai tabereng ma, firman itu bukan hanya menegur, dan hola mamicang. Alai tabereng ma sekaligus dia membangun, pauliulihon, manogu-nogu di bagasan hati goran. Jala hobas tunasa ulaun na dengga. Jadi unang pola gay haci rohata molo dipisang hatan di debatahi tate. Molo ditegur hita. Alai ketika kita ditegur, alai konong perubahan. Yaitu ikon gabi membangun mai gabi pauliulihon asa gabi mulak tu hatani debata. Jadi ikut takasate molo tadokon dang boy bahasa dang boy. Molo ditegur songonon berarti ada perubahan. Nang pe di lohai molo si Jeremia dok mangurati di lohai nina alai laos dibangun. Jadi firman Tuhan juga begitu. Kita tidak dibiarkan hanya ditegur sebegitu saja, tapi kita dipauli-uli, dibangun di bagasan hasitongan nasian hatan di debata. Alani mahamunak kamangkainang tabereng macet torok dope nama kalangguson hatan di debata te. Jala torok dope naso menyadari hinarikot ni hatan di debata di tonga-tonga ni ngoluta. Tabereng
bulang do pihita naso marnak punaha dong kepe nasota nasota sadari bahwa kita itu menghargai Bibel, Alkitab. Jala tabereng nyata doi bagaimana kita memperlakukan kitab suci dengan semestinya. Tatio buku tai tajahai hola ditiki marhua do. Marminggu kan pertanyaan sai tapi aku matuinganana las isima so. Alias adonggo sipata las sohya hola sentuh kan mulai dituhor saat tuna maruju di situ harus Bibel yes ate. Manang na tabuka Bibeli tersongon najol ala memang ala terbatas do pihak Bibel kan molo najol hola ni sudah puna Bibel. Hola situa kan jadi molo mabagi liturgi iba akada dana sekolah minggu pijam majo Bibel nyo pung situasian inna kan. Jadi hola ditiki liturgi mah buka Bibelon. Hanya sebatas itu. Manang boleh sipata taboto ditiki mar pesta hitate. Ahado puang ayak sadari bereng jo tabodo songon na menyenangkan do. Jadi tabodo hatan di debata holat tu kenyamanatta tu hinagio ni rohatta dan tabereng bahwa firman Tuhan itu adalah indah di sude partikian. Asa di sima tabereng bohado hita asa ta unang tahalang guson majahai hatan debata. Ale bohado hita taleo tikita gai besera na urajin na meta majaha. Berita di surat koran kan, mulai halaman pertama satu terakhir sudah. Bahkan aka iklan-iklan, bahkan berita habuk ni roh HP isna mati di korani, boy sudah tajaha. Aka bintang bakalan nasing kan, ale wahadu hitam majahatan dia bata. Bahasa terjadi hamunak kamakenang, ala taetong bahwa itu adalah biasa-biasa saja. Hirana sumar gogo tahilala hatani debata nata surat di tonga-tonga di bukutan na bediai. Alai naing takas taboto hamunak kamakenang bahwa kitab suci itu, Injil itu bukan hanya sekedar cerita fiksi, bukan hanya cerita dongeng atau berita-berita yang lain yang ditulis oleh manusia pada umumnya. Alai hatani debata takasnakan ngani di ayat 10 nami ima di dalamnya nyata kebenaran Allah. Namar gogodoi diakka naporsea. Jadi Injil itu adalah kekuatan ate. Jadi bodo rata hilalat ya kamakenang. Ketika kita berduka, ketika kita menghadapi persoalan, ketika kita banyak ditimpa oleh beban-beban berat, ale coba hamujo, mula pitor ringo tamu hatan debata, bahar pakilala mu kamangkenang, bahar pakilalata, mula amang Tuhan, hola nitape itor baharo, sepertinya adong keringanan nate, hirana tosongon na lebas pakilalani, amang adong gohope Tuhan. Dan pitor magonya persoalan ini alai pitor kita disadarkan bahwa ada Tuhan yang kuat menguatkan kita yang lemah. Jadi makanya Injil itu adalah kekuatan. Injil itu adalah nyata di tengah-tengah nih. Ngoluta itu makanya molota coba jo muse di Heber 4 ayat 12 songo dia duhatan di bataka makanya tabuka majo Heber 4 ayat 12. Ramajaha jahita kamangkenang Heber 4 ayat 12. Nggak dapat amanginang? Heber 4 ayat 12 tajaha majo 3 ya. Ai namar ngoludo hatani debata jala marpakorhon jala tumajom sian nasa podang si dua baba jala torusto disirang hosa dohot todi ring-ring dohot utoh-hutok laos diuhumi do nasinakap dohot napinikir niroha. Jadi manorusi menembus sampai ke ring-ring nindate. Sum-sum do utoh-hutok sudah boy do dibedah. Boy do ditembus. Artinya walaupun dia menembus nasawon nakaningani dia menegur kita bahkan sakit hati alelas di sini nakaningani dipauliuli dibangun di bagasan hati goran. Asa ido nata bereng hamunaka makenang jalan tata bigi setiap minggu ketika kita membaca epistel para geda martuado halak natu mangihon hatani debata jalan na naupiopsa. Bukan hanya kebahagiaan di dunia ini yang sempurna, tapi ada lagi kebahagiaan adalah martuado molo tatangihon hatani debata. Karena itulah menjadi kekuatan bagi kita. Firman Tuhan sebagai kebutuhan utama dan terutama. Firman Tuhan adalah
pilihan bagi kita orang-orang percaya. Dang boy halupa honot tahatan debata alai ikonido nagabe pai baruhon ngoluta. Jadi nasi si parpesal mepe daku halupa ho firman minina. Firmanmu itu selalu kurenungkan siang dan malam. Saya huingo de laho modom laho dungo pe dia pe huingo de na parpesal meni. Artinya hatan debatai mana nagabe na perlu na utama di tonga-tonga ngoluna. Ala ido na mga leon hagogoon na pai baruhon dohot na mga lehon las nirawa. Songoni manang hita kamakenang. Bagaimana juga Raja Hizkia nang pegudang tantangan na depan ibana tapi dia percaya. Hola marhabur satu hodo aunina. Hola kodo pangasahon. Hola kodo hatu akun na ibana. Akhirna nang penung diponis ibana nang mati nama. Bahkan way suruh jol matu jabuna paturihamu matikar. Mati nama si Hizkia uninna. Tapi dia menangis berdoa kepada Tuhan. Didok, nasodong binatama Tuhan di berkosyanau, dan adong binadengga di daho. Ikosongono masa tuau nina, mga dungi ba tu Jehovah. Alay Roma, tukma asini rohakku tuho. Ujungna ditabai umurna sedia naya manginang. 15 tahun lagi ya. 15 tahun lagi di pagajang debata. Artina, ima gogo ni bari tanda uli. Ima gogo ni tangyang na kanaporsya. Berarti mga lehon di luar ni pikirata. Alay di bagasan debata di pau ibaru salutna alanima di minggu sadarion di paingot do hitaka mangkenang naing matahanguluhon hatan di bata tajalo hatan di bata tajahai hatan di bata asa gabi jolo mana mertua hita ai di lehodo akan arikoti jala di pai baru ngoluta mar hite hagogon jalalas ni roha jupang di tonga-tonga di ngoluta amen martanyang mahita. Ale de batama nami na marhabangsa di Bandua Gijang di puji rohanami ho diarianon didengkan di basam na pasadaho kami boy hami rap hudul rap mared de martangyang do rap tumangyon hatam nagabi hagugoon dohot na paubahon ngulu nami di partikian na nilehonmu postor rohanami tuhajol mana mertua mahami molo sahiwangulo kami hatam jalikon marhaposan marhaporusan jala marparsigatung tuhodo hami Tuhan ay hodo di bata na mangulu na hot rodi saleleng nileleng na pasu-pasu mahatam asa sailam ibaru rohanami di bagasan ho molo tunggulang pekatantangan na hodo pihami songonak kana posom di nama maritahon hasitongan di barita nauli alay dang gabe tuki Tuhan manudati rohanami pajupang dohoto alay laos patuguhor rohanami mai pabuan na di tonga-tonga nami doho Tuhan madongani marmahani hami jale boy mahami margogo di tonga-tonga ni partikian na nilahonmu. Porsiya mahami Tuhan, say na donganamu dohami rasi-rasa roh ajal nihas yang anon. Lumobi di minggu reformasi sadarion, nang dilahon ho akahay baruon, pabua marhiti hatam, marhiti haporsyaon, marhiti asini roham do tarjalo hami haluaw ni. Alani i, pos marohanami, say na lehonomu do kanariko itonga-tonga ningolu nami. Pasu-pasu ma salut na ruas ng parhala do Uriam. Di dia pek kabagas, di dia pek kaparkarijuan, alay say sidok mauliati mahami. Molo nunga madok mauliati hami di sido lam tada. Lam jonok hami tuho. Bawa na totong dolongan namu hami tonga-tonga niya kangulo nami. Dia kana marsahit ho na pamalupon. Dia kana marsak alani hamatean ho Tuhan na mga puli. Lumobi di sada ina. Naung jumolo marujung ngolo sa tonga-tonga ni Uriam, sa tonga-tonga ni keluarga. Imainang nyonya hutahayan boru 5 juta di umur 70 tahun. Denggama Tuhan acari mardalas sadarion. Molo tungpe masa akasi taonon. Alay say marsangap dohol tonga-tonga ni ngolu nami, tonga-tonga ni ngolu ni keluarga. Soalnya kapes talas ni rohana patupaon nami dari minggu, patulus me Tuhan. Lasma rohanami, jala say guarumuna terpuji di sudiak ka program di Huriam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, jalo matangiang nami. Amen. Tapuji Tuhata martedeta hukma papungu peliata. Kasih
koma peleata alede bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani salu silehole na denggan dot nasau libasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilon mitu hami pelian na mituho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu may jalaramoti asa ho parhasyang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga huriam dohot di Portibion. Buhay marhon nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehole mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malo maniroham di Banu tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhamisa darion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahita. Di sodakon Tuhan de bata mabuhna tuita jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan de bata mabuhna tuhita. Jala di pasaurhon madamena tuto ditabe. Amen. Shalom. Di pasu-pasu Tuhan tama ita kamangkenang. Say daw makasahit ale Tuhan tama napa baruhon nguluta tua katikin na nengro. Horas madihita. Jala taingot akamangkenang di bawah salas ni roha mahita manupahi gerakan 1000 dana pensiun ni huriat KP. Mau lihat